dubleerimise veebinarile. Täna on meil neljapäev, 20. mai ja koos teiega veedan siis aega mina. Minu nimi on Heli Tennosaar. Mina olen siis Skyvolt Community investor ja aktiivne partner juba aastast 2016. Ja täna ma räägin teile siis võimalustest, mis on mõeldud just partneritele siin Skyvolt Communities ja natukene räägin lahti ka, et kuidas selleks partneriks siis saab ja miks partner üldse hea olla on. Et mina kutsun teid kõiki siis Skyvolt Communities aktiivselt informatsiooni jagama. Ja tõepoolest see on selline firma, mis väga jõudsalt areneb edasi. Meil on juba sellised ökopargid kahel maal, et on Valgevenes ja on siis Araabia Ühendemiraatides, kus käib siis aktiivselt selle transporti sertifitseerimine ja katsetustööd. Nii et igal juhul tasub selles firmas osaleda ja siin silma peal hoida ja seda informatsiooni siis ka edasi jagada. Sest Skyvolt Community on väga helde firma ja kõikidele neile, kes teevad informatsiooni jagamise tööd, maksab tema siis boonuseid. Nii et ma loodan, et teil kõikidel on juba kabinetid olemas ja kabinetid tehtud. Võib-olla paljud on juba ka investorid. Ja te olete kursis, et meil on olemas partnerlusprogramm. Et selles samas meie kabinetis, seal ongi kohe selline väike riba, kuhu on peale kirjutatud partnerlus. Ja sealt alt leiate siis kõik informatsiooni, mis puudutab partnerlust. Et kui te soovite siis infot jagama hakata ja selles partnerlusprogrammis osaleda, siis on väga tark teguleping teha seal samas kabinetis, allkirjastada seal ja saadagi siis õigus olla aktiivne partner. Mina täna olen aktiivne partner, jagan seda informatsiooni hea meelega, sest et tõepoolest ma näen selle firma tulevikku, kuna ta on hästi innovaatiline teise tasandi transport ja kuna ta on siis ka ökoloogiline ja tõepoolest maailm väga vajab siis seda teist tasandit just nimelt ka sellepärast, et meil maa jääks puutumata ja alles. Sest mida rohkem meil teid siin ehitatakse, seda rohkem meil siis maapinda ära kasutatakse ja see on just kui nagu elutu maa. Aga Skyvolt Community trasside alla saab siis hoopistükkis rajada kas või põllu peenraid ja istandusi ja metsasid, sest et teda on tõepoolest võimalik siis hästi kõrgele ka paigutada. Nii et mina soovitan teil ka veel kuulata siis tehnoloogia veebinari, mida meil ka siis toimub eesti keeles 2 korda kuus ja 2 korda kuus on ka inglise keeles, kui teil on siis sõpru tuttavaid, kes eesti keelt ei oska, oskavad inglise keelt, saate siis kuulata ka inglise keelset. Nii et järgmine eestikeelne tehnoloogia tutvustus on meil plaanis siis teha 1. juunil ja meie veebinarid siis toimuvad kell 7 õhtul. Nii et selline hea aeg siis tulla ja vaadata ja kuulata peale tööd sellist huvitavat ja mõnusat informatsiooni. Nii, aga lähme siis edasi, vaatame, milliseid samme on siis vaja teha selleks, et jõuda eduni siin partnerlusprogrammis. Et sammud isenesest on lihtsad, midagi väga keerulist ei ole. Vaja on siis enda jaoks kõigepealt läbi mõelda eesmärgid ja nad paika panna. Siis on vaja koostada selline nimekiri, et kõik need inimesed, kellele te informatsiooni jagata tahate, panete siis paperi peale kirja ja seda nimekirja kutsutakse siis 100 nimekirjaks, ehk siis inglisekeelsest sõnast tulenevalt 100 listiks. Et seal võib olla neid inimesi ka rohkem loomulikult, aga selline, kuna 100 on meil nagu selline absoluutne väärtus, siis kutsutakse seda listi ja 100 nimekirjaks. Meil on vaja kindlasti siis ka aega planeerida. Meil oleks vaja teada, kuidas me siis saame kohtumisele inimesi kutsuda, kuidas on mõistlik esitlusi teha, millised näevad siis välja lühikesed ja pikad esitlused. Siis, kui meil juba tekib meeskond, et mida me siis toetava poole pealt saame oma meeskonnale pakkuda. Ja väga tähtis osa on siis ka vastuväited, millega siis tuleb tegeleda ja neid tuleb siis esialgu
teie nii-öelda info jagamise käigus ette kohe kindlasti. Ja parem on siis olla nendega kursis ja teada, et mida on tark või mõistlik vastata, et te siis hätta ei jääks. Ja võtamegi siis samm-sammult läbi kõik, mida on vaja teada ja alustame hoopis tükkis sellisest kummalisest asjast nagu välimus. Ja miks on välimus oluline? See on oluline sellepärast, et iga inimene, kes jagab firma informatsiooni, on just kui firma visiitkaart. Ja tema laitmatu välimus näitab ära, kas firma on siis usaldusväärne või mitte. Nii et mina täna soovitan väga panna ennast hästi viksilt ja viisakalt riidesse, et mehed võiksid siis kanda heledat pluusi ja pintsakut, et selline nagu riietumiskood. Ja naisterahvastele soovitame, et nad võiksid panna siis selga kas mõne kena kampsuni sellise tagasihoidliku, mitte väga kirju. Ja võivad siis kas kleidi või kostüümi panna ja et oleks ka siis selline maitsekalt kokku pandud. Mis veel on oluline siis välimuse juures, et te oleksite puhtad, et juuksed oleks pestud ja maniküür oleks tehtud ja kindlasti hoolitsege oma hingeõhu eest. Ja mida ma veel võib-olla toonitaksin, mis võib tunduda esmapilgul selline kummaline mõte, aga väga oluline on ka parfüümide kasutamine. Et teine kord need parfüümid, mis võib-olla teile meeldivad, ei pruugi meeldida teie klientidele. Nii et mina soovitan, et mida vähem, seda parem. Ja võib-olla üldse kasutada eeterlikku õli. Et mina kasutan väga tihti apelsini eeterlikku õli, sest see on siiamaani olnud absoluutselt kõikidele inimestele nii-öelda meeltmööda. Ja apelsini lõhn on kuidagi selline tuju tõstev ka veel kõigele lisaks. Nii et võt sellist värki mina siis teile soovitan. Nüüd lähme siis edasi selle juurde, mis moodi meie peaksime siis oma eesmärke paika panema. Et mina täna pakun välja sellise süsteemi, mis on smart süsteem. Ja see on küll jah jälle inglisekeelsest sõnast. Smart tähendab tark. Aga me saame ilusasti nende tähtede taha panna eestikeelsed tähendused ja seletada enda jaoks nagu selle järgi lahti ja meil on hea siis võib-olla seda süsteemiga meelde jätta ja hiljem siis selle järgi meelde tuletada, et mis sammud meil on vaja teha selleks, et meil kõik hakkaks edenema ja info jagamine nagu toimiks ka. Esimene täht on siis S-täht, inglisekeelses sõnast specific. Päris tõlkes on ta siis konkreetne, aga eesti keelde saaks teda panna, et S nagu selge. Et me teeme endale selgeks kõigepealt, miks me seda informatsiooni jagama tahame hakata üleüldse. Et miks me seda kõike teeme. Et kas meil on seal missioon taga, et me tahame tõepoolest osaleda ühes väga innovaatilises firmas ja olla tõepoolest esimene, kes selles firmas osaleb. Või siis on meil siin soov jagada seda head infot, et kõik saaksid sellest kasu. Ehk siis hiljem on ju dividendid tulemas, kui hakatakse üle maailma seda transporti ehitama, siis kõik, kes selles osalevad investoritena, siis nendel saavad olema siis aktsiad ja makstakse siis hiljem dividende. Nii et tehke endale selgeks, miks te seda informatsiooni tahate jagada või tahate te jagada näiteks seda ka sellepärast, et te tahate ise saada boonustena sissetulekut ja saada lisateenistust selle pealt, sest Skyworld Communities tõepoolest on info jagamine töö nagu igal pool teisteski firmades ja selle eest siis makstakse tasu. Nii et S on siis meie jaoks selge, miks me seda teeme, siis me mõtleme läbi, kellega me seda teeme, kus me seda teeme ja millal me seda teeme. Ja mis saab siis pärast, kui me oleme juba alustanud. Et kõiki neid samme tuleb siis mõelda enda jaoks läbi ja tuleks siis vastu võtta kindel otsus, mis pärast meil seda vaja siis teha on. Teine täht ehk M-täht on mõõdetav
ja mõõdetav tähendab siis seda, et meie eesmärgid peaksid olema sellised, et me saaksime neid kuidagimoodi hinnata. Et meil on siin partnerlusprogrammis siis karjääriredel ja karjääriredelil on siis erinevad astmed. Ja näiteks esimene aste, kuhu siis partner jõuda võiks, on liidri staatus. Ja mis tähendab seda, et teil on leitud kolm investorit, kes on vähemalt panustanud $200 ulatuses ja teil endal on ka tehtud investeering, mis on vähemalt $200. Et siin arvestatakse siis dollarites neid asju. Ja kui te olete saavutanud selle liidri staatuse, siis see on mõõdetav. Mõõdetav tegevus, te olete juba midagi saanud, mida on võimalik siis hinnata, et tubli esimene samm on juba tehtud. Nii, järgmine täht meil siin selles smart süsteemis on aktuaalne. Ehk siis kõik need eesmärgid, mis te endale püstitate, peaksid olema siis teie missiooniga kooskõlas. Et teie jaoks nagu tähtsad ja tõepoolest aktuaalsed ja ka saavutatavad. Et kui me teeme endale mingeid ülemõistuse eesmärke, siis meil kaob nagu selline fookus ära ja motivatsioon võib ka siis langeda inspiratsioonist rääkimata. Nii et meie jaoks siis aktuaalsed ja saavutatavad, eks ju. R-täht ongi tegelikult siin mõeldud, et me paneme siis reaalselt paika sellise ajakava ja oma sellised saavutamisstaatused, et kus sellisel karjääriredeli pulgal me siis mingi aja jooksul tahaksime olla. Ehk R-täht siis ongi reaalselt saavutatav ja siin juures mõeldakse siis seda, et meie eesmärgid peaksid olema paika pandud niimoodi, et me ei pane nendele utoopilisi tähtaegasid. Et meil oleks sellised mõistlikud sammud, millega me liigume ja kuidas me siis liigume. Ja meil kindlasti oleks siis ka juhendajate abi siin juures. Ja viimane täht ehk tõhtäht ongi siis mõeldud selleks, et me saaksime tuua ka ajalise tähenduse siia juurde. Ehk siis täpsustatud ajakava on see tõhtäht. Ja täpsustatud ajakava tähendabki siis seda, et me paneme paika enda jaoks sellise plaani, et kuhu me tahame jõuda nädala pärast, kuhu me tahame jõuda mõne kuu pärast ja kus me tahame siis olla võib-olla aasta pärast. Ja lisaks me paneme endale selle ajakava sisse kõik sammud ka hästi lühikeste eesmärkidena kirja, et meil oleksid siis kirjas need eesmärgid täitsa lausa nädala plaanina. Nii et mis meil ongi hästi tähtis samm, et meil on vaja siis planeerida oma aega, sest ajaplaneerimine ongi võib-olla esialgu selline asi, mida on vaja nagu õppida võib-olla siin natukene, sest me võime teha liigseid ja mõtlematuid tegevusi ja kaotada oma aega sinna. Et aja jooksul me muidugi saame kogenuteks ja tulevad need õiged tegevused ja õiged sammud, aga me saame koos oma nii-öelda mentoriga seda ajakava täpsustada ka ja paika panna. Ja mina soovitangi teha siis sellised eesmärgid endale, mis on kuni väga pikaajalisteni välja. Et meil oleks siis igapäevased tegevused kirja pandud, mida me teeme mingitel aegadel ja et meil oleks plaan lausa 5 aastaks või isegi miks mitte ka 10 aastaks paika pandud. Ja meil on olemas väga mõnusad mapid, mis ongi dubleerimise mapid ja seal sees on väga mõnusad sellised lehed, mida saab täita. Ja ma soovitangi oma uutele partneritele hankida minu või Mihkel Liivakandi või Eve ja Raivo Stenmani käest need mapid, et meil on nad täiesti jagatavana siin olemas ja panna siis kirja sinna, kenasti sinna mappi, et oleks kogu aeg silma all, kui me seda mappi lahti võtame. Loomulikult me võime kasutada ka kalendermärkmike, sest täna on meil olemas igavesti huvitavaid suuri ja pakse ja väiksemaid
kuhu me saame siis igapäevaselt oma tegevusi kirja panna. Aga jälle, minule meeldib väga ka selline kalender nädalaplaan, mis on siis selles samas dubleerimise mapis. Ja selles mapis on ta täpselt nii mõnusalt kirjas, et külje peal on siis kellaajad ja nädalapäevad jooksevad üleval ja all on tegevuste nimekiri. Ja sinna näiteks tegevuste nimekirja saab panna, et number 1 helistamine, number 2 veebinar, number 3 kohtumisele kutsumine, number 4 järeltöö ja nii edasi, et mis teil just parasjagu seal siis endal vaja tuleb. Ja siis te saate sinna tabelisse ilusasti kirjutada näiteks, et esmaspäeval kella 9 on teil kirjas nimi Mari ja kirjutatud sinna number 1, ehk siis teil on helistamine, ehk siis informatsiooni jagamine esmakordne sellele inimesele. Et siis te teate, mis tegevust te teete ka. Et väga mõnus selline plaan, kohe niimoodi silma ees ja nina all. Ja soovitatakse siis neid plaane valmis teha reede õhtuti. Et miks just reedeti? Võib-olla sellepärast, et siis on nagu selline tavaline töönädal juba just kui nagu selja taga. Ja kokkuvõtte on ka hea ära teha, et mis meil selle nädalal õnnestus ja mis kõik on tehtud ja plaanid uueks nädalaks paika panna. Sest täheldatud on seda nii-öelda teadlaste poolt. Et kui seda plaani hakata tegema siis esmaspäeva hommikul või siis pühapäeva õhtul, siis see tekitab nagu stressi. Nii et tark on siis alustada oma plaani tegemisega ikkagi reede õhtul ja jätta see nädalavahetus täitsa vabaks ja esmaspäeva hommikul võtta juba selline täidetud plaan ette ja vaadata, et mis meil siis teha on vaja. Nii et sellised toredad plaanid on meil mappides olemas ja need dubleerimise mapid. Toonitan veel kord, on siis täiesti saadaval. Aga kõige võib-olla sellisem mõnusam samm, mida meil on võimalik siis teha, on meie inimeste kirja panemine. Ja mina siis kutsungi seda 100 listiks, ehk siis see on 100 kontakti nimekiri. Ja kuidas me seda teha saame? Selline hea soovitus minul poolt teile on, et kõigepealt võtke üks paberileht, ja pange sinna kirja kõik need inimesed, kes teile esimese hooga pähe tulevad. Et pange lihtsalt nimed kirja. Et pärast otsite sinna numbrid ja e-mailid ka taha, telefoninumbrid. Ja kui te siis kõik olete kirja ära pannud ja ühtegi nime enam rohkem meelde ei tule, võt siis võtke appi nii-öelda teise ringi võimalus, ehk siis abivahendid. Ja nendeks on siis e-mailid, eks ju, e-maili keskkond, sotsiaalmeedia keskkond ja loomulikult teie telefonis olevad telefoninumbrid. Et sealt saate siis veel nimekirjale lisa. Ja kolmas ring sinna kontaktide nimekirja, see on see ring, mis on uute tutvuste ring. Et alati, kui te kusagile lähete ja kellegagi tutvute, siis küsige inimese kontakti, sest teile ei pruugi ju üldse olla mitte mingit sellist hirmu, et te võite ju selle inimesega edaspidigi suhelda ja mine tea, mis alal või mis vallas te üleüldse võite ka hiljem kokku saada. Nii et alati julgege küsida kas inimese e-maili või siis telefoninumbrit ja kindlasti nime. Et siis on teil olemas selline hea võimalus ka temale, sellele uuele inimesele informatsiooni jagada. Nüüd 100 nimekiri ei pea olema siis ainult 100 nimekiri. See võib olla siis ka 200 ja 300 nimekiri. Ehk siis minu soovitus on, et mida rohkem te sinna nimesid kirja saate panna, seda parem on. Et siis on teil võimalus ja tööpõld nii-öelda suur ja lai. Ja vaatamegi siis, mis sammud tuleks järgmisena teha, kui teil see nimekiri siis koostatud on. Et esimene samm oleks siis inimeste kutsumine ja kutsutakse tavaliselt siis kas veebinari kuulama. Et praegu on meil sellised internetipõhised veebinarid,
kui nüüd meil see huvitav aeg mööda saab, kus meil kõik kohad kinni on ja midagi teha ei lubata, siis kindlasti tulevad ka suured konverentsid, kus siis inimesed saavad saalis viibida ja on nii-öelda live elus konverentsid ja tutvustavad loengud siis. Teine samm ongi siis osaleda nii ise ka nendel tutvustavatel veebinaridel. Ehk siis meil on tehnoloogia tutvustus, nagu ma ütlesin, ja meil on ka siis dubleerimise veebinar, nii et oma potentsiaalsetele klientidele tasub kindlasti pakkuda võimalust olla ka siis partner. Et ärge kartke ja seda partnerlust pakkuda, sest te kunagi ei tea, võib-olla saabki teie sellisest heast investorist veel väga suurepärane partner ka, kes karjääriredelil väga entusiastlikult edasi liigub. Kolmas samm on inimestega järeltöö, ehk siis kui te olete jaganud informatsiooni ära ja inimene on ka veebinaril osalenud, te olete ise ka osalenud ja näinud, et ta sellel veebinaril on, siis tehke inimesega kindlasti järeltööd. Ja mis see järeltöö on? See on see, et te helistate ja küsite, kuidas teile see tehnoloogia tutvustus meeldis. Et kas ma saan veel kuidagi moodi teile informatsiooni juurde anda või on teil minule küsimusi, et mis teil seal juures nagu kõige rohkem meelde jäi, et selliseid suunavaid positiivseid küsimusi kindlasti küsige. Ja kõige viimane samm on siis, kui inimene on väga huvitatud ja talle see informatsioon väga meeldis, siis pakkuda talle välja, et avate talle siis tema kabineti, tema isikliku kabineti. Näitate ära, olge alati kindlasti toeks selle kabineti avamisel, et näitate ära, kust informatsiooni leida, sest meie kabinetid on tegelikult hästi tõesti varustatud informatsiooniga ja mis on väga suur pluss, et nad on eestikeelsed olemas. Et kogu informatsioon, ka uudised, meil on väga tubli tõlkebüroo, Eve Stenmaniga eesotsas, kes väga mõnusalt kogu informatsiooni meile sinna ülesse panevad kabinetidesse meie emakeeles. Ja me saame lugeda siis uudiseid kronoloogilises järjestuses päris algusaegadesse välja. Et meil on uudiste veeru all, siis viimased uudised tulevad esimesena ja kaugemad uudised siis on nii-öelda tagapool. Aga tõepoolest on võimalik siis vaadata kronoloogilises järjestuses kogu siis seda uudiste voo ajalugu, et mis meil siin toimunud on. Ja üldse kabinetis on meil kõik arenguastmed üleval, ehk siis etapid, mis moodi on planeeritud Skyway arengut. Et praegu seoses selle pandeemiaga on meil nagu mujalgi majanduses väikene nihe tekkinud sellises ajalises mõttes, et kõik asjad natukene venivad kauemaks, kui oli esialgse planeeritud. Aga pean ütlema, et näiteks Sharjas, Araabia Ühendemiraatides, kus on siis meil innovatsioonikeskus, siis seal töö käib täies mahus ja töötatakse välja siis konteinerveotrassi sertifitseerimist. Nii et töö tegelikult käib kogu aeg ja aadressprojektide ettevalmistuse töö käib ka juba praegu taustal kogu aeg, sest et nii nagu ühe auto välja töötamine võtab cirka 5 aastat, siis ka siin projektide ettevalmistamine võtab aega, sest läbida on vaja palju instantse ja kõikidelt on vaja siis nõusolek saada. Aga töö tõepoolest selles vallas käib ja võin öelda täiesti julgelt, et Skyworld Community ei ole siis enam startup ettevõte, vaid on tõepoolest siis juba samm edasi arenenud ettevõte, kellel on tooted ja teenused olemas, mida pakkuda. Toodetest on juba paljud sertifitseeritud ja tõepoolest ootame kõik seda suurt läbimurret, kui me siis saame tulla turule. Nii, ja toetus siis on ka hästi oluline, et kui tuleme tagasi nende sammude juurde, siis kindlasti need inimesed, keda te süsteemi kaasate, olge nende jaoks alati olemas.
et kui nad tahavad midagi küsida, siis alati andke nõu. Ja kui on hästi palju selliseid tehnilisi küsimusi, siis meil on olemas selline raamat välja töötatud ja ka jälle eesti keeles, mille pealkiri on 100 küsimust ja 100 vastust. Ja seda raamatut ma soovitan teil kõikidel, kes te partnerusega tegelete ja informatsiooni jagate, kindlasti omada, sest et selles raamatus on 100 sellist põhilist küsimust ja neile ka vastused, mida on Junitski isiklikult siis vastanud ja seal on väga palju siis tehnilisi küsimusi ka, nii et kui keegi siis veel ei tunne päris kodus ennast kõikides asjades, siis see raamat on selline hea abimees ja ta on ka hea võimalus anda uuele kliendile lugeda, et ta saaks natukenegi aimu, mis see teise tasandi transport tähendab ja ta saaks võibolla ka oma sellistele esimestele pakilistele tehnilistele küsimustele vastuseid. Nii, aga nüüd vaatame, et kui meil on juba plaan niimoodi valmis, et meil on nimekiri koostatud, et kuidas me siis saame kohtumistele kutsuda. Et kõige lihtsam variant on siis teha üks telefonikõne ja kutsuda siis läbi telefoni inimesed näiteks veebinari kuulama. Ja telefonikõne tegemine on loomulikult alati selline natukene kõhe värk. Mäletan västi omast käest, kuidas ma esimest kõnet tehes mõtlesin, et oleks ta ei võtaks vastu see teine pool, kellele ma helistasin, et parem kui ta ei vastaks. Ja mul läkski esimene kord õnneks, et telefonile ei vastatud ja siis ma mõtlesin, et just kui nagu punkt on kirjas, et olen selle kõne teinud, aga jumal tänatud vastu ta ei võtnud. Aga järgmine kord mul enam nii hästi ei läinud, kõne võeti vastu ja siis mul tuli rääkida. Ja ma tegin endale sellise kerge kondikava ja ma soovitan teile ka, et tehke endale just kui nagu stsenaarium, et kuidas te räägite ja mida te soovite selle kõnega nagu saavutada. Et see ei pea olema tehtud nüüd väga pikk ja väga selline peensusteni välja kirjutatud. Pange lihtsalt omale märk sõnad kirja, sest see aitab teil järge hoida ja mitte siis sellelt teemalt nagu kõrvale minna. Sest eriti ütleme võibolla selline teemalt kõrvale kaldumine on siis, kui helistate mõnele tuttavale inimesele. Ja alguses kindlasti ongi see, et te valite välja endale sellised inimesed, kellel on mugavam helistada ja võibolla siis ongi, et räägite ilmast ja lastest ja pandeemiast ja siis kuidagi moodi peate jõudma selle teemani ka, et miks sa siis helistasid. Nii et mina soovitan jah alati teha valmis selline etikett või kondikava ja kirjutada sinna välja kindlasti enda jaoks ka sellised põhjused, mis kasu saab siis see inimene, kellele te helistate. Sest inimesel peab ju huvi tekkima, miks tema siia sellesse süsteemi siis samamoodi tulla peaks soovima. Et te võiksite talle siis ära näidata, millist kasu inimene saab. Ja enda tekstis siis märgistage teema lõigud ära, et soovitan kasutada siis näiteks kollast markerit, et te võite laused lausa välja kirjutada, aga tõmmake sellistele märksõnadele siis nagu sellise markeriga joon peale, et te märkaksite kohe seda sõna ja teil tuleks meelde, et millest te rääkide soovisite. Ja alustuseks, enne kui te siis kõnet tegema hakkate, võiks olla selline häälestus, et mina ise olen tähele pannud, et kui ma nagu mitte kõige parema tujuga telefonikõnet teen, siis see tuju kandub minu potentsiaalsele kliendile ka üle ja ta võibolla tuleb sellesse minu energiasse sisse ja ei olegi nii entusiastlik, kui ma tahaksin, et ta on. Siis kõige parem on viia ennast sellisele heale lainele, et kas kuulata mind mõnda rõõmsat juttu või lugu või siis panna mängima enda lemmiklugu enne kui te helistama hakkate. Et siis teie selline hea tuju kandub hoopis teisele poole ka üle ja on palju lihtsam inimest inspireerida.
kõne ajal soovitatakse veel ka siis naeratada, sellepärast et nii kummaline kui see ka pole, ehkki teie kaaslane seal teisel pool, kellega te räägite, teie nägu ei näe, siis ta kuuleb teie häälest ära, et te naeratate. Ja mis ma veel soovitan, on see, et rääkige hästi rahuliku tempoga. See on kahte pidi kasulik. Teie klient saab aru, siis kui te räägite selgelt ja aeglaselt, mida te talle edastada tahate. Ja teie ise saate selle rääkimise ajal just kui nagu oma mõtteid koguda. Ehk siis natukene nagu mõelda, et mida te siis järgmisena ütlete. Et see on nagu selline hea, hea võimalus. Ja närveerimine, see käib alati asja juurde. Sest mina närveerin alati, kui ma teen webinari, et ei ole kordagi sellist olukorda, kus ma ei mõtleks, et ei tea, kuidas täna mul läheb. Et see ongi võib-olla selline hea ja positiivne, et väike närv on sees. Samas, mida ma soovitan, et kui te hakkate siis oma teksti nii-öelda esitama, siis püüdke ikkagi hästi oma sõnadega seda edasi anda, kui te hakkate nagu maha lugema, siis võib selline roboti kõne välja tulla. Ja teine osapool saab siis aru ka, et te räägite just kui, või tähendab, loete just kui maha ja räägite just kui robotlikult. Nii, üks selline võib-olla natukene selline kõhe asi, mida inimesed alati kardavad, on see, et meile võidakse öelda siis, et meid üldse ei huvita see, mida te räägite. Ja et tänan ei soovi, et jätke mind rahule. Et vahest võidakse isegi jah, öelda päris jämedalt, aga siin juures mina soovitan, et ärge võtke seda isiklikult, kui inimene ütleb ei, sest hästi tihti on, ka mina olen sattunud helistama mitte kõige sobilikumal ajal ja sellel minu nii-öelda potentsiaalsel kliendil on käsil hoopis olnud mingisugune muu tegevus ja ta ütleb, et ei, et ma ei taha kuulda midagi, et ma ei soovi, siis ma alati ikkagi küsin, et kas on võimalus, et ma siiski võin helistada mõnel teisel ajal, mis on teile sobilikum aeg. Ja väga tihti tuleb sealt mulle vastuse, et jah, helistage mulle homme õhtul kell 8 näiteks või midagi sellist. Nii et ärge siis ära ehmatage, et see ei pruugi tähendada kohe ei. Aga kui inimene ikkagi ütleb väga kindlalt ei, siis mina soovitan mõelda niimoodi, et see on ikkagi ajutine ei, et inimesel puudub informatsioon selle väga fantastilise pakkumise ja selle firma kohta. Ja see eeles teist võib olla kuu aja pärast või kahe kuu pärast saab äkki itselt ikkagi jaa. Ja kui siis inimene ikka väga kindlalt ütleb, tänane ei soovi, siis tänage teda selle aja eest, mis ta teile pühendas ja minge siis nagu piisakalt edasi, et soovige head päeva, isegi siis, kui tema oli võib-olla natukene jämedakoeline, sest kui teie jääte viisakaks ja soovite kenasti head päeva, siis kui peaks juhtuma, et kohtute mingil põhjusel edaspidi või tõepoolest eelistate te ise talle uuesti, siis igal inimesel on tegelikult südametunnistus olemas ja kui ta teid ära tunneb, siis ta mäletab, et ta teiega niimoodi halvasti käitus ja ta tunneb natukene sellist piinlikust ja ta püüab olla teie vastu palju-palju toredam, kui te ise olite ka tore ja ei olnud jäme. Nii et lõpetage alati siis oma kõne viisakalt ja soovige kindlasti head päeva. Kõnet tasub siis harjutada ja täna on meil väga palju võimalusi selle tegemiseks. Üks võimalus on siis võtta appi oma sõber või lähim pereliige, et mine tea, võib-olla temast siis saabki teie esimene klient, kui te päris alustaja olete esmakordselt hakkate harjutama ja tegema oma neid näitlikke telefonikõnesid, siis võib-olla teie sõber ütleb, et väga äge asi, et ma tahangi ise ka selles osaleda. Aga kindlasti aitab ta teil läbi mängida erinevaid võimalusi ja kindlasti püüab ta igasuguseid krutskeid sisse visata, mis on hästi tore,
sest et siis te olete valmis ka telefonikõnede ajal sellisteks viguriteks. Aga kui nüüd juhtub nii, et no mitte kedagi ei ole kusagilt appi võtta, siis minule meeldib see tänapäeva tehnika selles suhtes, et meil on ju olemas nüüd mobiiltelefonid, mis filmivad ja lindistavad. Ja meil on olemas ka arvutid, kuhu saab siis tõepoolest video lindistusi üles võtta. Et ka fotoaparaadid teevad juba kaamera töö ära. Et võimalusi on siis palju. Ja miks on näiteks hea kasutada mobiilis video salvestust, siis te näete ise ka ära, mida te selle salvestuse peal nagu teete. Ja te saate vaadata, et kas see teie, kes te seal esinete, kas te endale ka meeldite. Et noh, tavaliselt inimene ise vaatab ennast hästi kriitiliselt, aga mida sealt kindlasti välja tuleb, on need liigutused, mida inimesed tihti peale teevad. Vahest inimesed vehivad peaga niimoodi, eks ju, vahest vehivad kätega ja vahest on meil hästi palju ka parasiit sõnu, mis selle sama lindistuse või selle ise endale esitluse tegemise pealt hästi välja tulevad. Nii et siis te saate hakata jälgima, millised parasiit sõnad teil on. Mina leidsin ka enda kõnes väga mitmeid parasiit sõnu, mida ma nüüd olen selleks praeguseks hetkeks püüdnud siis nii-öelda kõrvale jätta. Aga noh, eks nad vahest sikkel sisse lipsavad. Ja mida te veel näete? Te näete sellist asja, et kui te hakkate mõtlema, siis väga paljud inimesed hakkavad eetama ja äätama. Et sellel hetkel, kui, mis ma tahtsin nüüd öelda, võt sellised asju tegema. Et koguvad nagu just kui selle ee või jää asemel mõtteid ja ise nad ei pane tähelegi. Aga kui me vaatame video pealt, siis on need, kõik need sellised apsakad kõik kenasti näha ja me saame siis jälle endal tähelepanu pöörata sellele ja ise ennast korrigeerida. Ja me saame ka läbi harjutada sellise asja, et kui keegi ütleb meile ei, et mis moodi me siis reageerime ja vaadata kohe sealt video pealt oma ilmet ka. Et milline meil siis nägu pähe tuleb, kui meile just kui nagu ei öeldakse. Nii et väga hea võimalus siis näha ise ennast kõrvalt ka. Ja soovitus siis, kui te nüüd helistama hakkate, siis kindlasti kuulake oma teist osapoolt ära ka, et ärge tehke sellist asja, et te vuristate oma teksti maha ja ei lase teisel osapoolel mitte midagi vahel öelda, et minul on küll olnud olukordi, kus telefonimüügi firmad mulle helistavad ja ma ei saa mitte ühtegi sõna öelda vahele, sest nad loevad oma teksti niimoodi tohutu kiirusega ja mind üldse ei kuula. Ja siis mul on alati tekkinud selline mõte, et issand, ma ei taha üldse nende toodetest midagi kuuldagi, et see ei ole üldse nagu tore, mida nad teevad. Ja teie puhul võib täpselt sama efekt tekida teie kliendi osas, et kindlasti antke inimesele aega vastata ja küsida ka. Ja kui te jagate informatsiooni, siis olge selle informatsiooni jagamise käigus selline rõõmsameelne ja entusiastlik, sest entusiasm on nakkav ja optimism täpselt samamoodi on nakkav ja positiivsus on nakkav. Nii et katsuge oma häälde panna sisse sellist head tuju, sest et kui te pakute niimoodi kohe erilise õhinaga oma toodet, siis inimeses tekib huvi, et mis asi see on, millest teie nii hullust hästi vaimustute. Nii et pange see siis oma hääle tooni sisse. Ja proovige, ja veel kord on siin kirjas, et paperilt mitte maha lugeda, et siis kõlab see ja tõepoolest nagu maha lugemine. Kuigi, kui te kaua juba olete harjutanud, siis hääletooni muutes ja pause tehes on isegi võimalik paperi pealt maha lugeda niimoodi, et keegi ei saagi väga aru, et te seda teete. Nii et harjutamine teeb meistriks.
et kokkuvõtvalt siis helistamine võiks olla selline, et te valite sealt 100 nimekirjast välja iseenda jaoks selle õige inimese. Et see inimene on siis see, keda te nii-öelda ei karda, vaid kellele te julgete siis helistada ja pakkuda seda, mida te pakute. Ehk siis Skyvolt Community, kas investeerimist või siis täitsa kohe täis partnerlusprogrammi. Alati, kui te helistama hakkate, siis kõige esimene asi on küsida, kas inimesel on aega rääkida, sest võib-olla tõesti tal ei ole, jah, ja siis te saate uue kohtumise nagu kokku leppida, et ärge seda siis ära unustage. Siis edasi peaks olema selline väike kerge enesetutvustus. Ärge siis pikalt ennast kiitma jääge. Et kõige sellisem parem on teha üks selline 30 sekundit enda tutvustus, et kes te olete, millega te tegelete. Ja kindlasti tooge välja ka kõne eesmärk, et miks te siis helistate. Ja võite võib-olla mõne väikse ilmanalja visata või mingisuguse sellise toreda lause öelda, et see siis on nagu kutsutakse jäämurdmine suhtluses. Ja kindlasti olge siis hästi selline positiivne ja jätke tunne inimesele, et ta võib teile alati ei öelda. Et see ei ole nagu midagi, millest ta peab kindlasti osa võtma ja et te ei suru inimesele mitte midagi nagu peale. Aga püüdke siis ikkagi jõuda oma kõnes ja rääkimistes selleni, et te saate siis inimesega kokku leppida kas järgmise vestlemise aja või siis lepite kokku, et te annate talle informatsiooni ja teada, kuna siis toimub veebinar ja kutsute ta veebinarile siis kuulama, et ta saaks siis rohkem informatsiooni, et mida te temale siis pakute antud hetkel. Nüüd erinevad müügiprotsessid lõpevad siis teatud tehnikatega ja seda kutsutakse siis closing'u tehnikaks, see tuleb inglisekeelsest sõna kokkuvõttev ehk lõpetamine. Ja päris paljud müügitehingud jäävadki siis selle taha, et inimesed ei oska nende jutt on kõik ilus ja tore, toode, mida pakutakse või teenus, mida pakutakse, on kõik väga super, aga ei osata siis seda ära vormistada nii-öelda ehk kokku võtta. Ja minul on siis siin välja toodud lähtuvalt partnerlusprogrammist, et kuidas teie siis saaksite kutsuda ja inimese panna nagu huvituma sellest partnerlusprogrammist just nimelt. Et kindlasti esimene küsimus alati on, et kuidas teile meie projekt meeldib. Et selline positiivne lähenemine, et mis teile kõige rohkem siin selles projektis meeldis, mis teie tähelepanu kõige rohkem köitis, et inimene hakkaks rääkima sellest, mis teile meeldib. Järgmine, milleni te võiksite jõuda või juhtida oma kaaslase, et te võiksite sellist mängu temaga mängida, et küsida, et kui on 10 punkti skaalal võimalik asetada ise ennast sinna skaala peale, just selles osas, et kuivõrd väga see informatsioon teile meeldib, siis kuhu te ennast asetaksite? Ja siis inimene ütleb teile, et oi, et mulle väga selle meeldib see informatsioon ja ma panen ennast 8 peale näiteks. Või siis mõni ütleb, et ma ei tea, et 2, et üldse ei huvita. Et see annab teile tagasi sidet või nagu informatsiooni mõistes nagu teada, et mida te peate nagu tegema või kuidas edasi minna. Et kui inimene ütleb, et ta on väga huvitatud, siis on teil nagu lihtsam, saate kohe näidata, millised on investeerimise paketid ja rääkida üldse kogu sellest projektist, näidata meie ökotehnopargi videot, näidata innovatsioonikeskuse videot, sest meil YouTube'is on väga palju videosid üleval, näidata Junitski kodulehte, näidata Skyvolt Community kodulehte, pakkuda kohe kabineti tegemist, et sellised asjad siis on nagu juba vormistamise pool, eks ju. Aga kui inimene ütleb nüüd, et ta paneb ennast number 2 peale, siis on teile see osa, et te küsite, et
et kas on veel mingit informatsiooni , mida ma saaksin teile nagu jagada , et kas on midagi , mis jäi teile arusaamatuks , et anda nagu inimesele võimalus veel juurde informatsiooni anda , sest teinekord on nii , et selline lühike informatsioon ei jõua nagu kohale ja inimene võib-olla ei saa aru , mida talle tegelikult pakutakse . nii et mina olen sellisel puhul , kui inimene ütleb mulle , et teda väga ei huvita , siis ma olen öelnud , et aga , et kas te olete nagu nõus ja valmis ise informatsiooni rohkem juurde lugema . siis ma olen andnud selle brošüüri , mis on 100 küsimust 100 vastust ja leppinud kokku , et ma 2 päeva pärast helistan uuesti , et ta töötab selle läbi . ja toob siis mulle tagasi ja me saame kokku , eks ju , et veel natukene arutada neid asju . või siis ma pakun inimesele välja , et me avame tema jaoks tema isikliku kabineti , mis on täiesti tasuta , see ei maksa mitte midagi tema jaoks , aga ta pääseb ligi siis kõikidele uudistele , kõikidele videodele , kõikidele arenguetappide kirjeldustele , kogu sellele investeerimisprogrammi pakettide kirjeldustele ja ta saab ise selles kabinetis ringi vaadata ja ise informatsiooni lugeda ja sellega tutvuda , sest et eestlasele tegelikult väga meeldib , kui tema saab ise vaadata ja ise lugeda , enne kui ta siis otsustab . nüüd tulles tagasi uuesti partnerluse juurde , et kui on juba teemaks see , et inimene ongi nõus siis olema see infojagaja , siis küsige tema käest kindlasti , et kui palju raha ta soovib kuus teenida , aga tehke seda siis sellise tundega , et mitte , et ei taha teada , palju tema tahab raha saada , vaid et te olete nagu valmis teda ka toetama just selle missiooni täideviimisel . ja kindlasti küsige , et palju ta on nõus siis oma aega sinna panustama , et sellist summat teenida , sest siit te saate teada ka , et kas inimene on nõus natukene tööd ka tegema selle nimel , et saada 1000 eurot sissetulekut . Alati nende summade juures alustage siis ikkagi väiksematest summadest ja tehke siis plaanid kaugemasse tulevikku loomulikult ka , et kus siis 5 aasta pärast võiks olla , et seal võivad juba summad suuremad olla . aga alguses kõikide asjade alustamise juures on siis see kuu sissetulek selline kasvavas järjekorras tulev , et mingil hetkel ta muidugi siis kasvab hüppeliselt . aga alguses on ta siis ikkagi selline töö , mis tasapisi kannab vilja . ja andke siis teie potentsiaalsele partnerile teada , et te olete valmis temaga koos aega panustama . ja öelge , et te olete nõus siis panustama oma aega ka ja küsige , et kui palju temal on siis nagu valmisolekut koos teiega seda aega panustada . ja kui ta ütleb oma ajaühiku ära , siis pakkuge enda poolt näiteks välja selline asi , et kui mina olen nõus panustama 10 tundi nädalas ja tegema seda 6 kuud järjest kõikidel tööpäevadel ja saama sellist sissetulekut , kas siis ka sina oled nõus koos minuga seda kõike tegema ? et see annab siis inimesele juba sellise ettevalmistuse selleks , et ta võtab justkui vastu otsuse ja teeb siis selle otsuse lähtuvalt sellest , et teie teda toetate . ja siis võikski olla küsimus , et kuidas me siis koostööd alustame , et kas me teeme kohe veebikabineti ja paneme ka partnerlusleppe paika ja siis sealt edasi tasapisi tulevad ka igasugused muud küsimused . nüüd see kõik , mis puudutab investeerimist , siis ka seal on omad lõpetamise tehnikad samamoodi olemas ja alati on hea kasutada selliseid suunavaid küsimusi , mille vastuseks on enamasti siis jah . või siis pakute 2 varianti , mis on mõlemad selles mõttes teie jaoks nagu positiivse lõpptulemusega . et kuna meil siin Skyvolt Communitys on võimalik siis võtta ka järelmaksupaketina , kas teha siis ühekordne investeering või jagada see investeering osadeks ehk siis järelmaksupaketiks , siis võibki inimese käest küsida näiteks , et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või
te soovite korraga selle asja välja maksta. Et siis inimene hakkab mõtlema, et kumba varianti ta võtab ja ei mõtle sente selle peale, et ma üldse ei võta. Nii et siin on hästi palju võimalusi, kuidas saab inimest siis suunata selles suunas, et ta hakkab mõtlema selle investeeringu peale ja hakkab mõtlema ka siis partnerluse peale. Nii et ka siin veel välja toodud siis üks, et kas valime välja paketi, investeerimispaketi või teeme siis kohe partnerlusleppe ära. Et mina täna ütlen jaa, et partnerlust kindlasti pakkuge oma potentsiaalsetele klientidele, sest et partnerluses on väga suur võimalus saada lisa sissetulekut ja kindlasti saada ka siis karjääriredelil kõrgemale astmele ja hiljem siis võib-olla ka tõepoolest väga palju selliseid koostööpartnereid ka muudes tegemistes, sest Skyworld Communities on meil 15 etappi, me oleme 13 poole peal, mis tähendab seda, et varsti on see 15 etappi meil nii-öelda lõppenud ja nii-öelda aktsiad on siis läbi müüdud, aga nendele inimestele, kes on partnerlusleppega tulnud siia firmasse, siis töö otsa ei saa, vaid tulevad uued projektid ja uued tegemised, et meil on olemas siin veel ka ökomajad, meil on nutitarad, meil on igasuguseid huvitavaid muid tehnilisi lahendusi, nii et tööd lubati meile siin selles firmas vähemalt järgmiseks 30 aastaks, kui mitte rohkemaks. Nii et mina arvan, et isegi kauemaks. Et pange siis vaim valmis, kõik, kes te olete partneriks tulnud, et meil jagub seda tööd siin tõepoolest kaua-kaua. Nüüd väga selline huvitav ja võib-olla ka natukene komistuskivi on siis vastuväited. Ja tavalised põhilised vastuväited, mis ma siia olen nüüd püüdnud panna, on alati seotud sellega, et inimene, kui ta kuuleb midagi investeerimisest, siis ta ütleb kohe, et see on minu jaoks liiga kallis, sest siia maani on kindlasti inimestele aru saame, et investorid, nendel peab olema siis rahakott puuga seljas, nagu öeldakse, et kõik need investeerimised on liiga suured summad ja et inimesel pole siis võimalik sellest osa võtta. Kuna Skyworld Community kasutab aga väga sellist inimsõbralikku võimalust, mis on crowdfunding, ehk siis rahva rahastus, siis on tehtud kõikidele inimestele tasku kohaseks see investeerimine siin. Et meie investeerimispaketid algavad siis $25 kuus ja üldjuhul iga tööl käiv inimene, kaasa arvatud ka pensionärid, on siis selleks täiesti võimelised, et nad saavad võtta kas või selle kõige väiksema paketi ja osaleda siis tõepoolest selles maailma muutvas transfordisüsteemis. Kui nüüd inimene ütleb, et tal pole nii palju raha, et investeerida, siis mina näitan ära boonusprogrammi ehk partnerlusprogrammi. Sest et Skyworld Community, nii nagu ma ütlesin, on hästi heldelt oma inimesi toetab firma ja ta tõepoolest maksab informatsiooni jagamise eest siis boonuseid ja kui teie leiate investori, siis 15% investeeritud summalt on teie nii-öelda töötasu ehk kuulub siis boonusena teile, mis on täiesti õigustatud, kuna te olete selle nimel teinud ju tööd, et inimesele informatsiooni jaganud ja tõepoolest oma aega panustanud. Nii et igati õigustatud tegevus. Ja partnerlusprogrammiga on siis võimalik saada sissetulekut ja võt sealt siis saada see boonusrahad, mis tulevad kabinetti, iga inimese kabinetti ülesse, siis neid rahasid saab ise tagasi investeerida või siis saab ka neid oma pangakontole lausa välja kanda. Nii et kõik sellised võimalused on siis olemas. Nii et kui inimesel pole raha, siis näidake seda partnerlusprogrammi, sest et võib-olla tal on palju tuttavaid, kes suudavad investeerida ja tema saab pärast siis teha oma investeeringu boonustest.
Nüüd, kui inimene arvab, et ta peab selle oma abikaasaga või kolleegiga läbi arutama, siis kindlasti andke talle ka see võimalus ja öelge, et loomulikult, et lepime kokku järgmise aja ja ma räägin teie abikaasale ka, kuivõrd palju häid võimalusi siin on ja kuivõrd palju kasu ta sellest projektist tulevikus saab. Nii et andke alati siis võimalus inimesel oma abikaasaga läbi rääkida. Ja kõige viimane, mis mulle nagu võib-olla kõige rohkem meeldib alati, on see, kui mulle öeldakse, et oh, see on järjekordne püramiidskeem ja et siin ei ole nagu mitte midagi sellist, mis vett peab. Siis mulle see väide alati väga meeldib, sest et ma ju tean, et mida SkyWorld Community on aastatega juba teinud ja kuhu ta on jõudnud. Ja ma alati küsin siis inimese käest, kes mulle seda väidab, et see on püramiidskeem, et mida tema üldse teab selle sõna püramiidskeem kohta ja mida see tema jaoks nagu tähendab. Ja noh, kõige tõenäolisemalt ma saan vastuse, et oh, see on selline skeem, kuhu pannakse raha sisse ja need, kes esimesena olid, võtavad raha välja ja viimased jäävad ilma. Ja mina ütlen, et jah, et klassikaline püramiidskeem täpselt selline välja näebki, aga kui on firmal olemas tooted ja teenused, siis pole tegu enam püramiidskeemiga. Ja võt siin ma näitan ära, millised tooted on SkyWorld Community juba olemas, millised on sertifitseeritud, millised teenused on tulemas, milliseid tooteid meil välja töötatakse. Näitan ära videod Valgevenes Marina Korkas oleva ökotehnopargi kohta. Näitan ära video Saartjas oleva innovatsioonikeskuse kohta ja näitan kindlasti ka viimaseid uudiseid, et mis meil on plaanis ja mida tehakse. Näitan ära, kuivõrd palju meil on juba tehastesse inventaari ostetud ja millised masinad meil on selleks, et kõike seda välja töötada. Ja toon nagu inimesele pildi silmade, et see on tõepoolest reaalselt eksisteeriv firma, mis siis ei ole enam mingisugune esimene alustaja, vaid on juba teinud tööd selle jaoks 5-6 aastat, et jõuda siis oma tootega turule. Ja et juba on olemas ka reaalseid kokkuleppeid ja praegu käivad läbirääkimised siis aadressprojektide osas. Nii et igate pidi on võimalik siis kummutada see püramiidskeemi lugu. Nii, nüüd kui me jõuame esitluste juurde, siis esitluste ettevalmistamine on selline peentöö, seda võiksite te teha koos mentoriga siis, ehk siis inimesega, kes teid sellesse süsteemi kutsus, kes teid SkyWorld Communityga kurssi viis, sest tema on ilmselt rohkem kursis, juba ta on enne teid siin olnud ja teab rohkem kõige kohta. Ja kui te hakkate esitlusi tegema, et siis võiks olla lühike esitlus ja pikk esitlus. Et lühikest mina teen ise kasutades SkyWorld Community väga lahedaid brošüüre, mis on ilusate värviliste piltidega ja tõepoolest hästi illustreerivate nagu näidete toomine on võimalik seal. Ja inimene saab siis aimu sellest, aga see on selline lühikene nagu ülevaade, et mida siis see teise tasandi transport tähendab, et seal on ka tehnoloogilisi pilte mõned sees. Ja pikk esitlus on minul siis slaididega ja neid kõiki slaide saab siis meie kabinetidest. Seal on olemas kõik slaidid, saate ise võtta sealt ja kokku panna oma esitluse. Nüüd, kui te esitlust tegema hakkate, siis pange endale väikene kava kokku ja harjutage natukene enne, tehke kas või sellist kuiva trenni. Ja kui te teete, siis esimesed viis tehke koos oma mentoriga. Ja see võiks välja näha nii, et kaks esimest esitlust teeb siis teie mentorise, ehk siis teie ülalinni öelda. Ja teie istute, kuulate, teete märkmeid. Kolmanda esitluse teete siis pooleks. Et teie valite need osad, kus te juba tunnete ennast tugevana, et mida te võite rääkida ja pooled teeb siis mentor. Ja kaks viimast esitlust teete siis täielikult iseseisvalt, aga mentor on teil seal kohe käeulatuses abiks olemas,
et aitab teid teinekord, kui te komistate kusagilt üle ja aitab hädast välja. Ja teie siis räägite enamasti ja mentor teeb siis märkmeid. Ja nüüd mentorile panen südamele, et tagasiside võiks siis olla positiivne, et juhtige tähelepanu siis sellele, mis kõik oli hästi tehtud ja kindlasti märkige ära ka, et mida saab paremini teha. Aga selline üldine alatoon võiks olla siis hästi positiivne ja selline, et tekiks ikkagi tahe edasi ka toimetada ja töötada. Kindlasti, kui te teete esitust, näidake siis oma potentsiaalsele kliendile ära, miks ja sellesse projekti on üldse arukas ja oluline investeerida. Ja näidake siis inimesele ka ära, et see projekt on hästi usaldusväärne, et meil tulebki siin ennast tuvastada, kuna tegu on siis aktsiatega, et tuleb panna siis üles enda dokumentist pilt ja et te olete reaalselt eksisteeriv inimene, tuleb siis nii-öelda ära tõestada. Alati küsige inimese käest, mis teda nagu kõige rohkem huvitab, sest minu töö tegemise käigus on välja tulnud, et mõned inimesed huvituvad sellest, et Skyworld Community projekt on hästi ökoloogiline projekt, et ta on puhas, et ta ei saasta maailma, et ökoloogiline jalajälg oleks hästi tugev, siis väga paljud inimesed on mul olnud sellised, kes ütlevad, et see on fantastiline, täiesti uus asi, et mina tahan olla selles projektis esimeste seas, et ma tahan oma lapselastele kunagi rääkida, et võt, et siis kui see projekt tuli, siis mina olin see esimene, kes õla alla pani ja vaat, mis meil praegu siin sõidab, eks ju, et sina sõidad, sa ei teagi. Et nüüd ma räägin sulle. Ja on inimesi, kes siis mõtlevadki tuleviku nagu pensionifondi peale, ehk siis tahavadki saada tulevikus dividende, et neil oleks oma nii-öelda kolmas pensioni sammas selle sama Skyworld Community näol. Alati näidake ära ka paketid, mida meil pakutakse. Näidake ära siis kõige kallimad paketid, kõige odavamad paketid, aga tooge kindlasti välja ka kõige populaarsemad paketid. Et need populaarsemad on siis need, mis on $100 ja $200 kuus, et neid siis kõige rohkem nagu võetakse. Kindlasti näidake siis meie arenguetappe, räägige mitmendas etapis me oleme, et me oleme 13. poole peal ja alati andke võimalus inimesel otsustada, et ta avab endale siis kabineti ja aidake tal seda ka teha. Et tehke sellised esimesed sammud siis koos temaga läbi, et tal oleks turvatunne ja julgus. Nüüd Skyworld Communities on olemas väga palju sellist reklaammaterjali ja väga tore, kui teil oleks midagigi, et kas siis mõni ilus brošüür, meil on neid brošüüre väiksemaid ja suuremaid, on inglise ja vene keeles täiesti kenasti olemas. Küsige minu käest või siis Mihkel Liivakandi ja Eve ja Raivo Stenmani käest, et meil on neid pakkuda. Ja pastakaid on meil olemas. Et midagi võiks olla siis nagu visiit kaardina, et teil on näidata ette, et võt, et mul on selline firma märgiga nagu kas brošüür või siis pastakas või siis meil on ka blokknoote ja muud reklaammaterjali. Või siis tellite firma logoga visiit kaardid ja iga selline edukas ärimees jagab siis ju oma visiitkaarte, nii et ka see on meil siin Skyworld Communities hästi tehtud ja hästi organiseeritud ja võimalik siis saada. Kui olete nüüd kõik asjad ära teinud, inimene on esitlusel käinud, kõik on kokku lepitud, siis teie ülesanne on kindlasti hoida inimest nii-öelda soojana, et ärge laske tal siis kaua oodata, kui te lubasite talle midagi saata, kas materjale või anda talle siis mõnda brošüüri vaadata või siis helistada talle ja veel informatsiooni jagada või siis näiteks mõnda tutvustavat videot saata, et tehke seda siis väga kiiresti peale teie vestlust, et eriti hea, kui kohe peale kõne lõpetamist või peale webinari vaatamist te seda teete. Et miks see nii on, see tähendab teie jaoks väga suurt võimalust, et see inimene tuleb teie
poolt pakutavasse programmi . ehk siis tuleb kas partnerlusprogrammi või siis hakkab investoriks Skyway World Communities . sest mida rohkem aeg edasi läheb , seda vähem inimene mäletab seda informatsiooni , mida te talle jagasite . nii et statistika numbrid on siin ees teil . Need ütlevad niimoodi , et päev pärast järelsuhtlust on potentsiaalsus , et inimene selle informatsiooniga nagu kursis on ja et ta teie firmasse liitub või teie programmiga liitub , on tõenäosus 70% ja 10 päeva pärast on see ainult 7%. Nii et minu soovitus siis , et ärge laske oma klientidel maha jahtuda ja selleks , et see ei juhtuks , siis meie teeme selliseid veebinare , et meil on Skyway tehnoloogia tutvustus ja uued uudised ja meil on dubleerimise koolitused . Dubleerimise koolitusi teen mina , järgmine on siis meil 3. juunil kell 7 õhtul ja tehnoloogia tutvustust teeb Mihkel Liivakant ja see on siis plaanis 1. juunil kell 7 õhtul . Nii et esmalt siis kutsuge oma sõbrad-tuttavad kuulama tehnoloogiat ja edasi võiksite te juba kutsuda ka dubleerimise veebinarile , kus ta saab natukene aimu , milliseid samme võiks siis teha ja kuidas võiks siis toimetada , et saaks edu saavutada ja saaks siis ka lisateenistust siin Skyway Communitys endale teenida . nii et mina tänan teid täna sellise toreda osaluse eest ja ootan teid tagasi 3. juunil . soovin teile siis toredat algavat reedet ja mõnusat nädalavahetust ja ootan teid siis tõepoolest rõõmuga tagasi ja soovitan teile kõikidele , et olge partnerid Skyway Communitys , sest see on mõnus ja igati kasulik . kõike kaunist teile ja kohtumiseni .